Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta atrobe konversando ku bosnan riba un tema ku a, a basta dia mi tin pendiente di, di transmití algun, algun imagen ku mester a haña un konteksto rondó di nan, mester a haña un kontenido. I komo kiera ku resientemente nos ta tin un entrevista ku meneer Art uh, Vreugdenhil tokante di eh, protekshon di nos tortuganan, uh, mi tabata buskando e manera kon pa transmití e imagennan aki. Well, mi a, loke mi a disidí, despues ku nos a kombersá ayera ku Dòkter Albert Martis di Meteo tokante algun tema, pasobra despues di e entrevista nos a keda kombersá, señor Martis a bisa mi, señor Gruber, bo sa, tin bia nos tin ku papia riba e tópikonan aki ku ku kisas mi ta komprondé ku tur e tópikonan sosial, polítiko, e e e farándula, tur e kosnan ei ta ta notisia den nos komunidat. Pero tin sierto tema ku realmente ta haña tiki atenshon i mas tantu ke esei tiki tiki difushon. Nos tin tin bia mi ta bai papia un tiki abrí, dispensá mi e manera kon mi ta bai trese e kos aki dilanti, pero bosnan tur sa ku e ta un realidat. Tin hopi hende, nos no por generalisá ku ta tur hende, pero tin hopi hende ku ta mira naturalesa i me diskulpa mi plis pa e ekspreshon pero mi ta bai bis'el tal kual nos ta bis'é den boka di pueblo. E ta kos di makambanan. Amigo di tera ta e makambanan. Stinapa ta e makambanan. Tur loke tin di aber ku preservashon di nos naturalesa nos ta bisa ta kos di e makambanan. I aparte di esei, Ma yega, kosnan ku mi a yega di tende, si e makambanan ta stroba desaroyo, e makambanan tin solamente interes den e mondi ku bestia, shonnan e kos aki ta parti di e kambio di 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 mind switch ku nos tin ku hasi pa pa nos por bisa ku nos ta patriota. Patriótiko, kon ku bosan ke yam'ele? Dikon? Pasobra nos tin tesoronan ku nos mes no ta valorá i konsekuentemente nos mes no ta kuida. Últimamente nos a mira un eksploshon, independientemente di loke minister o konseho di minister òf señor Seinche òf señor Clarenda o direktor di ofisina di turismo òf ken ku ta por bisa. Niun hende por ninga ku nos tin un eksploshon di turismo. E ta a la bista di nos tur. Kantidat di turista, sea ku tin barko si òf no. Pero e kos di mas importante ta e kresementu ekonómiko ku esaki a trese kuné. E kreashon di kompanianan, di industrianan, di komersionan nobo pa duna servisio turístiko, sea di dibertishon, sea di transporte, sea di. Asina mi ta mir'el. Por ta mi ta robes. Pero esei ta e persepshon, e impreshon ku mi tin. Tin bia ta bisa entre persepshon i realidat tin un gap grandi, pero ami ta mir'el asina i mi ta duda ku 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 algun hende por bisa ku no ta asina. E rasonnan mi no sa. Mi ta pensa ku mester ta maneho, pero si no ta asina, mester tin un rason pa kual a bin un kambio drástiko den e subida di sifranan den nos produkto turístiko. Atrobe mi ta bisa no solamente pa cantidad di turista, pero pasobra ta visibel riba caya, pero pa tambe e e e con ta bisa e creacion di servicionan nobo pa turista. Un dje cosnan mas importante cu nos tin pa bende nos isla ta nos naturalesa. Nos no tin masha infraestructura pa ofrece. Nos no tin un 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 Empire State. Nos no tin un un tore di pizza, nos no tin un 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 kon ta bisa un tore Eiffel, Eiffel. Nos no tin, en fin, nos tin nos brug di Ponton ku ta un tesoro super balioso ku hopi bia nos mes no ta valorá i ku hopi hende tin gana di bin wak e tesoro ei. Nos tin nos Handelskade. Ku pa nos ta algu ku nos ta mira tur dia. Si mañan un hende ta hinka den su kabes di benta tur e di basha tur edifisionan i a bou pone edifisionan moderno, e ta bira e front manera Kaya Grandi na no no Kaya Grandi esun pegá ku Malekon na Boneiru ku ta edifisionan moderno tin. Pero nos ta pèrdè no solamente e e e sertifikashon ku nos tin di Nashonnan Uní komo komo patrimonio di humanidat. Pero mas ayá di esei, nos ta pèrdè un real balor ku nos tin, independientemente di loke pasado por bisa. E ta un tema ku tin bia mi tin basta kautela pa mi trat'ele, semper mi ta bisa mi no a nase akinan, mi no ke, mi ta sinti mi yu di Kòrsou, mi tin, mi ta kere mas tempu na Kòrsou di loke mi por a biba na mi pais, pero no ta nada e kantidat di tempu, ta e afektonan ku bo ta krea ku un lugá. Anto loke mi ta bisa, mi ta bis'el ku rèspèt pa tur siudadano ku a nase akinanan i ku rèspèt pa un pais, su bandera, su identidat, pero shonan nos tin ku kuminsá pensa ku ku tempu ta kambia i nos no por sigui derá den un den un ankrá den un kos ku no ta laga nos bai kaminda progreso ta, kaminda desaroyo intelektual ta. Nos ta balorá nos historia, nos ta rekonosé nos historia, nos héroenan di historia, pero nos tin ku bai padilanti sí. I esei no ke men ku nos tin ku basha tur kos abou i ku nos tin ku benta tera riba nos historia. No, no, tur lo kontrario. Ta orguyoso di esei, pero sigui bai sí. Anto, un dje kosnan ku nos tin ku valorá, ku hopi biaha hende djafó ku kisas tin e knowledge, pero a base di su kultura tin un tiki mas di interes pa sierto aspekto ku nos no tin, e kos ei ta di valorá, pero tin biaha nos nos tin e tendensia mas bien di makambanan ku su turtuganan, e makambanan ku su ku su bestianan, ku su kabritonan, ku su mondinan, ku su loranan, siendo ku nos patrimonio submarino bou di laman ta un dje kosnan ku nos por disfrutá ekonómikamente a base di e kantidat di turista ku ta bini Kòrsou pa duik. Nos tin hende, pa un hende ku ta biba na New York, Dios sa kuantu tempu tin su sin wak un para. Anto ora ku e ta bini mira dos trupial pará riba un pida kadushi, e ta e ta p'e ta un kos di otro mundo. Ami ta bisa, ami tabata biba na Caracas, kaminda ainda bo ta haña, bon mi no sa e Caracas ku mi a lega, ku mi a laga atras kuarenta i pinku aña pasá, ku ainda ta tin para, ta bula somewhere, foral mas tantu na nort, pero ora ku mi ta mira un para ta bula den mi kas, riba mi kas, ei mi ta, pa mi tabata un kos di otro mundo, pasobra mi tabata mira para tur dia. Awel, nos tin para di sobra, nos tin prikichi, nos tin un kantidat di kos ku pa hende si, pa otro hende si ta importante. Anto mi ke pa nos tur graba e kos ei den nos mente i i i duna balor na loke nos tin. Por lo tanto, mi ke reprodusí un entrevista ku mi a realisá, den e kaso aki no ta ku makamba, ta ku un persona djaki, pero ta meneer Art Vreugdenhil, kende ta na kabes di Sea Turtle Conservation i ku ta un grupo di hende shonnan ku nos tin ku meskos ku nos ta balorá e héroe ku a intervení pa stroba e desaroyo di atrako den Punda, nos tin poko héroenan ku dia pa dia ta traha den e preservashon, den e kuido di nos turtuganan. Pasobra nos tortuganan, mas ayá di ta un atrakshon turístiko, ta un bestia protehá. Anto nos tin tortuganan, manera señor Vreugdenhil ta bisa, tortuganan ku ni sikiera ta di nos, tortuganan ku ta bai bini. Anto ta bon pa nos siña valorá ku un tortuga ta un bestia ku mester di protekshon i nos tin ku yuda kuida nan. No benta ku e plastic den laman, esun ku tin boto ku ta Antes e six packnan di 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 bibida tabata bini ku un elastik un kos asina, hende tabata benta nan den laman, e kos ei ta peligrosísimo pa bestianan di laman. En fin, anto awendia tin un un famia, un manada di tortuga na Westpunt ku a bira un atrakshon turístiko masha grandi, pero nos tin algun problema relashoná ku nos turtuganan no nesesariamente esnan di Westpunt, esnan di Caracasbaai ku ta den un estudio aktualmente pasobra a resultá ku e bestianan aki ta presentando tumornan masha grandi i masha frekuente. Anto Sea Turtle Conservation ta ta trahando ku otro organismonan pa sa dikon si ta e kuminda, manera señor Vreugdenhil ta bisa, nan ta estudiando kua restaurant e turtuganan ta bisitá. Paso sin duda tin algo ku ta hasiendo daño na e tortuganan ku nan ta krea tumor. Anto esei ta lamentabel, paso aki poko tempu si no tin kontrol riba esaki, anto ken shonan ta bai dediká tempu? Nos mes mester duna ehèmpel di inkorporá nos mes ku tin tempu liber den e lucha aki i no laga solamente esaki pa hende ku tin otro idea pa kuantu naturalesa. Anto nos tur ku ta yuda preservá Kòrsou, nos tur tin ku duna un granito di arena. Tin un suseso ku mi a presensiá i ku mi a elogiá di forma masha masha grandi di e kosnan ku dia pa dia ta sosodé. Tin bia manera señor Fredo Gil ta bisa, nos ta drenta den e tereno, den e teritorio, den e kaso aki den laman di e bestianan, pasobra laman ta pa e bestianan. Awor nos ta komprondé i nos ta atmirá i elogiá e trabou di nos piskadónan ku ta sali mardugá òf sali anochi òf sali den dia bai buska e sustento. Pero hopi bia den e desaroyo di trabounan tin konsekuensianan i den e kaso aki lamentablemente un tortuga a haña problema ku un anzué ku a pega den dje i obviamente si esaki lo no a ser retirá e tortuga aki lo a konfronta un problema serio pasobra e ta bai kuné i Dios sa kiko por a sosodé. Pero afortunadamente tin un tim di reskate di tortuga na Kòrsou ku a aktua oportunamente i te asta mester a hasi manera un un sirugia chikitu den e ala di di aleta, nan ta bisa ala mi no sa pasobra ala ta pa bula, aleta segun mi no, mi no sa kon ta bisa. Regulo kon ta bisa? Aleta? Si, well anyhow, en todo caso e tortuga a haña atencion y el a ser regresa laman felizmente. Laga nos wak e video aki. Wel, esei ta loke loke a sosodé ku e tortuga. Aki rato nos ta bai wak e desaroyo final i felis di e momento aki. I mi tin ku probechá pa yama pabien na Sea Turtle Conservation pa e tantísimo labornan ku nan ta realisá na benefisio no solamente di e akshon diario pero di estudio pa bin ku bienestar, mehorashon di e habitat di nos tortuganan. Pa hopi hende un tortuga ta mas dushi si nos ta hink'é den un weya, hasi sopi kuné, despues dal un kuashi ku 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 yama ku barnis i kologá e kaska den den un kaminda, pero shonnan honestamente e be nos por hasi sopi traha sopi ku otro kos i laga e tortuganan pa asina nos por tin Bosan por imaginá ku nos por logra un título meskos ku nos ta hañando tantu nòmber rònt mundu pa nos beisbolistanan, ku nos ta un isla kaminda tin un modelo di di preservashon di e turtuganan? Nos por, nos por, pero nos mester traha p'e. Wèl, laga nos kombersá ku señor Freudengil den un entrevista ku nos a realisá algun tempu pasá, kaminda nos a Primeramente no dor ku mi a bisa awor ei ku nos tin e kostumber di bisa si ku e tipo di trabounan aki ta pa e makambanan òf dor di e makambanan nos kier a tende di señor Freudengil kiko realmente ta Sea Turtle Conservation. Sí, nos ta un ONG aki na Kòrsou. Nos ta protehá e bestianan i manera manera bisa su su habitat, e ekosistema. Nos ta focus riba e tortuganan, pero eigenlijk nan tambe ta parti di un, un sistema completo. I ora nos ta proteha tortuga, eigenlijk nos ta proteha enter e, e sistema. Nos ta yama nan e selikor di, di laman. Sí? Paso, hunto ku e tribunan, nan ta, nan ta limpia e bokanan, e si, laman tur kos. I p'esei nan a bin kanti laman na na Playa Piskadó pasobra nan ta eigenlijk nan ta limpia e área. Oh, ok, ok. Ok, nan ta kome tur loke ta kai abou? Sí, sí. Esei ta inkluí kosnan bon i kosnan malu? Asina ta, sí. Na Playa Piskadó tin hopi piska. Tin tin lima, yerba di laman, kwal nan tambe ta kome. Ora tin kwal na piskadó, hopi interesante, nan ta yag tur e kwalnan. Sí. Pero asina ta pa e tortuganan chikí. Pasobra tur e tortuganan nos ta mira na na piskadó ta entre sinku i binti, 25 aña di edat. Ora nan ta bira grandi, nan ta sali bai. No, okay. No, no ta bai paso nan no ke biba mas na Kòrsou, pero uh, nan ta kambia su mente, nan ta bira vegetaris, i aki na Kòrsou no tin sufisiente yerba di laman. Uh, e shallow nan na Kòrsou ta hopi shallow, ta 200 meter máximo, pero net na momento ei nan ta disidí pa bai otro lugar. I um, eigenlijk nos tin e, e tortuganan entre, nos ta bisa, peuter tot puber na Kòrsou. E tortuganan mas chikí, nan ta, nan ta krese na Sargassozee e promé sinku aña di su bida. Despues nan ta bin Kòrsou pa keda akinan pa un par di aña di su bida. Eigenlijk temporariamente nan ta keda aki na Kòrsou, ta p'esei nos mester protehá nan. Nan no ta Nos tortuga no di mi, no di Kòrsou. Nan ta bestianan ken ta landa rònt mundu i nan ta bai unda nan ke bai, pero un tempu temporal nan ta keda aki na Kòrsou. Oh, ok. Ke, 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 ke ta tempo di bida mas of menos di un tortuga por lo general? Nos no sa eksaktamente. Den kautiverio ta 150 aña, pero mas ku 100 aña si. Mas ku 100 aña? Si, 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 si. Oh. Si. Great. Oh, señor Fredenhill, e fenómeno ei ku e tortuganan a disidí di bin playa di Westpunt Sí. i pone webu einan, siendo ku tin tantu hende ta ta landa rondó di nan, nan no ta spanta pasobra mira por ehèmpel Ja, e dia ku nos a topa e nana, ku, ku ta, e dia no ta tin hopi hende. Djadumingu, por ehempel, of ora ku tin barku grandi, dos, tres barku, e lugar ta yen yen di hende, anto tortuga ta landa rondó di hende sin problema. Ki, Sin miedu. Kon bin? Awel, nan no ta buta webu riba e playanan. Ah, no? No, no. Tin un par di lugar aki na Kòrsou unda nan ta pone webu, pero tiki, tiki. Mas di nan ta na, na Klein Kòrsou. E aña aki nos ta spera nos por haña shen, shen sinkuenta nèshi di tortuga. Pero aki na Kòrsou no, no hopi mas. Antes mas. Pero nan t'ei paso tin kuminda. I nan no tin miedu di hende mas paso eigenlijk pa nan e ta manera un McDonald's drive-thru. Ja, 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 ja. Sin paga. Nan ta drenta kome, sali, drenta kome, sali. Asina nan ta hasi, nan ta krese hopi lie. I nos a spera ku nan por bira malu dor di e hende. E bakteria riba nos mannan ta hopi malu pa nan. Nos no sa e e bakteria di e bestianan pa nos. Tambe por ta un un risico. Tin medimento di esey? Sí, pero a base di investigacion nos a mira cu por ehempel Caracas Bay, Wacawa, Ascension, e tortuganan na e tres lugar tin tin hopi malesa, nan tin tumor grandi door di stress den awa. Nos a pensa cu tambe tin hopi stress pa e bestianan na Playa Piscador, pero toch nan ta bin. Y nan no a bira malo, nan ta crece hopi lie. Y tin menos tumor? Tin menos tumor nan no tin tumor, nada, nada. No, tur ta limpi na, na Piscador. Pero nan ta crece hopi lie, nan ta sali mas lie, paso door cu nan ta crece mas lie, nan ta madura tambe. Despues nan ta bai i eigenlijk esei ta ta e e stress pa nan. Nan no tin miedu di hende mas, pero ora nan mester bai na lugánan ku yerba di laman, i nos sa e e paisnan rònt di nos ta Venezuela, Colombia, Panama, ora nan ta bai na e e paisnan sin miedu di hende, e problema ta pa nan. Aya banda tin hende ku hamber, sin kuminda. I ora nan ta mira tortuga asina serka kanti laman sin miedu di hende, nan por kue nan hopi fásil i nèt na e momentu nan a madurá, nan ta tuma e tortuganan for di awa kome nan i dor di esei nos no por haña webuman mas riba nos playanan. Paso nan a kita e bestianan hopi importante for di e sistema i eigenlijk esei ta e problema mas grandi dor di situacionnan manera piskadó. Mexico nan ta hasi mesun kos, pero ta ta bestia e ta wildlife no i nan ta vulnerabel. Pero ora nos ta trata nan manera nos kachónan, nos nos pushinan, nan ta kambia su mente, pero nan no por sigui ku ku su bida i e bida nos mester pa pa nos playanan, nos laman. Ora nos ta kita e e bestianan for di for di e e top di e driehoek, tribon, tortuga, nos laman blauw ta bira laman berde. Pasobra tur e kornalnan ta bira tapá ku e yerba di laman, e limanan. Ku ta loke nan ta kome. Eksaktamente. Oh, Si. ok, ok, ok. Ah, wèl, ami tin hende nan tin bia ta duna informashon pa turista, mi ta suponé tur hende ta purba di gana su su pan, anto nan ta duna splikashon. A matende un persona y bisa cu eynan nan ta pone huevo, pero awor kin tin huevo mi di ya. Nos a haña un neshi aña pasá. Ah, si? Pero ta duk dor e tortuga no por bota su huevo mas na na kalki paso e playa a cambia hopi. El a purba na kalki tres anochi y finalmente el a dicidi pa bota su huevo na Playa Piscador, pero e evento tabata hopi special. Mi no sa of e ta bin bek despues di tres aña, paso esei ta e, e ciclo di e bestianan. A cada tres aña nan ta pone huevo? Si, no, no tur, ta depende unda nan ta biba. Nos tin un tortuga na Klein Curaçao, por ehempel, e ta yu Curaçao, el a nace na Klein Curaçao, pero e ta biba na Cancun, Mexico. Mi no sa. E por ta e kuminda, e hombernan na Mexico, pero e ta gusta e lugar ei pa pa biba, pa kome, pero tres, kada tres aña e ta bin bek Klein Kòrsou pa pone su webu. Pero e mester hopi tempu pa rekuperá, paso e mester landa 3000 kilometer, 100 kilometer kada dia, ta un Por ta e ke pa luna. su yunan, pa su yunan haña pasaporte hulandes. Por ejemplo, por ta por ta nan dos, no? no. Sí, pero nan ta yu Kòrsou i sigur sigur bestianan ku a nase na Klein Kòrsou mester bin bèk Klein Kòrsou pa buta webu. Ta mesun kos aki na Kòrsou, bestianan di laga nan bisa Blue Bay mester bin bèk Blue Bay despues di 30, 35 aña pa pone su webu na mes un lugar. Nan no tin otro opcion. E pa esey nos mester proteha nos playanan, pasobra nan no tin e oportunidad pa bay un otro banda. E esun di di Kalki por ehempel, m'a pensa cu el a laga su webu bay den laman. Asina nan ta haci normalmente, despues di tres dia di purmento di gewoon nan ta laga su webu den laman y nan ta muri. Kon ta e proseso ku ta yega na e punto ku señor Vreugdenhil ta bisa ku e no a logra? Nan ta kon nan ta purba ta di habri buraku? Kon kon kiko a bai robes ku e no por a pone webunan na kalki? Siman pasá na esei ta un ehèmpel aktual. Siman pasá nos a haña un nèshi na Porto Marie. E tortuga a purba tres anochi 14 be pa pa graf un un buraco pa buta su webu. Pero door di e eigenlijk ta strobamento di di nos hende tin tin container, tin cemento di e palapanan, bechi riba playa. Esei tambe ta esaki ta un hopi bon kos na na piskadó nan ta kita tur e bechinan tur e palabranan kada nochi pa laga e playa limpi limpi mi ta hopi felis ku ku esei paso na Puerto Marie el a por bi 14 biaha pero kada kada momento el a el a bira stroba dor di e kosnan nos a laga riba playa. I esei, si e ora nan ta graf, tambe tin koral, tin koshushi, Klein Kòrsou tin hopi plástiko den den santu i esei ta stroba nan i tur e energia nan ta usa. pa graf, pa pa subi baha, nan no por usa mas pa e kresementu di e e webunan. Si. Shenan amante di naturalesa ta parti di ta patriótiko, di kuida nos rekursonan natural renovabel, ku ta nos fauna i nos flora. Nos tin ku kuida nos vegetashon, nos palunan. I kere mi ku e e ama purba di hinka den otro un entrevista ku señor Fredwin Gil, pero si nos a kombersá kuné poko dia pasá, mi a preferá di hasi uso di e kombersashon ku nos ta tin, pero hinka den tur e material ku nos a haña ku bosan ta mirando di e tortuganan i krea un mensahe ku ta loke mi ta tratando, loke mi ta purba di bin ku e argumentashon aki pa nos lanta un tiki interes por ta Nos tin yunan ku tin interes di bai forma pa. Mi ta kòrda ku algun aña pasá mi a entrevistá un hovencita, lamentablemente mi no ta kòrda su nòmber, masha great mes. Un mucha yu di Kòrsou, mucha hóben ku tabata forma parti, mi no sa ku e por a bai afó bai studia òf ku e tin nan ainda, mi no sa, pero e tabata masha ankrá òf e kos ei tabata masha ankrá den su kurason, e amor pa e turtuganan. I mi sa ku tin hende ku ta stima, ku gusta e turtuganan, ku ta stima e turtuganan, pero kisa nan no ta mira e balor. Por ehèmpel, tin un turtuga ku ta ta landa na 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 Westpunt ei ku falta un pida. Dios sa kua bestia lo a purba di un tribon òf kiko òf den un bringamentu ku otro un bestia lo a pèrdè un pida. Tin tin ya, anyhow. Pero tin diferente kos ku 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 nos por yuda kuné. Laga nos wak un video ku ta mustra Kon un grupo di hende ta dediká nan tempu liber pa asina yuda e turtuganan di Kòrsou? Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squiri, no preocupa, Lab de Med ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan to? Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai bo sa ta p'esei mi stima e loga aki bo sa. Ei bo sa si bon por yega Lab de Med? Lab de Med ta yega serka bo. Piu! Shonal nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Nos ta bendiciona como pais ora cu nos ta bisa cu nos tin tantu cos cu kisas ta p'esei mi ta trae tipo di programanan aki pa nos realisa loke nos tin. Anto tin biaha, tin paisnan masha grandi cu tin problema cu un laboratorio su capacidad. Nos tin e bentaha cu na Corsou nos tin un laboratorio manera Lab de Med cu e personal cualifica, e equiponan super moderno y e filosofia di trabou cu semper ta na fabor di e cliente, di e pashent y di e dokter cu ta traha riba e cadena di cuido. Pasobra nos proceduranan ta diseña pa asina duna un servicio flexibel y rapido. Ta p'esey nos ta pone un laboratorio den bo porta di cas. Si bo no por bini cerca nos, nos ta yega cerca bo. Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den e miho ambiente cu prijsnan accesibel, pero cu frescura tur caminda. Frescura den nos departamento di fruta y verdura, frescura den nos carniceria, frescura den nos piscaderia, frescura den nos panaderia, grandi den calidad den servicio, pero loke nos ta, loke nos ta broma cune ta nos servicio. Nos servicio caminda nos ta pone énfasis no solamente servicio directo pa cu e cliente, locual ta algo cu nos tin na prome lugar, pero servicio pa mantene nos productonan semper den rotacion y fresco, servicio pa bo haña tur loke bo tin mester y servicio pa bo sali cu un sonrisa mas grande cu loke bo a drenta. Bon bini pasobra bon bini ta bo cas, sigur. Na nomber tambe di Sambil, Sambil caminda e luna aki, luna di september ta un luna cu nos a dedica tambe pa nos grandinan. Mañan ta e gran dia atrobe di nos grandinan, mañan ta djarason di hende grandi, pero como kiera cu esaki a bira un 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 cos den Sambil pa djarason cu ta e presentacion di la reina di nos musica latinoamericana a doña Mafalda Miguel. Mafalda ta ya trobe ku su banda mañan pa asina deleitá tur presente. Ke men prepará bo paso mañan ta dia grandi na Sambil. Grandi paso nos ta selebrá dia di nos grandinan i grandi paso nos tin e presentashon atrobe di Doña Mafalda Miguel ku su piesanan legendario i ku su karisma i su alegria pa asina kompartí ku nos grandinan. Papiando di nos grandinan mi tin mi ta pensando riba un programa mi ta kere lo bira djaweps. Mi ke tambe duna un homenahe na nos grandinan. Mi ta pensa por ta mañan nos a anuncia kico nos ta bay haci pa djaweps. Pensionan na nomber tambe di Optica Ana. Ora cu nos tin molester, ora cu nos tin duda, ora cu nos mester di un orientacion riba nos bista, riba nos wowonan, e lugar ideal pa bo bishita ta Optica Ana. Dicon? Nos profesionalnan ta sumamente cualifica y ademas di esey nos tin equiponan ultra moderno, keremi, equiponan di un generacion top pa asina haci un scan, un un midimento di bo wowonan y analisa kico e situacion ta. Hopi biaha, mayoria di biaha e problemanan cu bista no ta problemanan serio, ta simplemente cu nos ta bira grandi of cu sin bira grandi, Nos tin un problema di herencia, nos tin un problema, anto esey por keda soluciona den e optica y muy specialmente den optica Ana. Pero nos profesionalnan si nan detecta cu tin algo mas aya cu ta rekeri e participacion di un dokter cu no ta cos cu nos por handle na e optica, nos mes ta guia bo pa bo bay caminda bo mester ta paso tin biaha e problema por keda soluciona den e optica pero tin biaha bo mester bishita dokter y ta pesey nos tin contacto cu tur e dokternan di wowo, nos ta top den servicio y nos ta top den top den variedad pa loke ta trata montura y tur loke bo por tin mester. Optica Ana caminda nos ta laga bo mira e bida mas bunita. Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo y mira cosnan bunita. Of haci e cosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optiek Ana, wak e diferencia. Wel, esei ta parti di e trabou ku e hendenan aki ta hasi i ku ta yuda Kòrsou i humanidat. Pasobra e kos aki no ta meskos. Mi ta bolbe referí na e programa di ayera ku Dòkter Martis di Meteo, kaminda nos ta papia di di konservashon di nos naturalesa i di nos medio ambiente, pasobra tur kos ta un siklo, ta un ekosistema. Lo tin un relashon direkto entre fauna ku flora i nos ku ta ei. Esnan yamá pa preservá loke nos tin komo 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 tesoro natural. Anto den e kaso aki nos a papia largu ayera ku señor Martis tokante di nos tarea, nos responsabilidat pa nos protehá nos medio ambiente en funshon, en konekshon ku nos futuro komo ser humano, kisas no pa nos, pero pa nos yunan, pa nos ñetonan, pa nos bisañetonan ku ta bai heredá loke nos ta bai laga atras pa nan. Ta p'esei nos tur, mandatario, parlamentario, polítiko, komersiante, deportista, komunikadó, tur e nòmbernan ku nan ta duna nos ku ta traha den prensa, nos tur ta yamá pa kuida nos tesoronan natural pasobra ta e futuro di nos generashonnan ku ta bin dilanti, ku ta bin nos tras aki. Wèl, nos a kombersá ku señor Vreugdenhil tambe tokante e posibilidat di di el a bisa mi ku e ta un tiki difísil. Na promé lugá tin hopi tortuga ku no ta di nos. Bin nan ta bin akinan, nan ta pone webu, nan ta bai, tin di nan nan ta pone tin bia aparatonan pa pa wak stali un GPS pa wak unda e tortuganan ta bai pa hasi estudio. Pero por ehempel, mi a pone komo un ehempel ku na Boneiru tin un área reservá pa e flamingunan kaminda hende no por drenta. Pero lamentablemente ku e tortuganan, mi a hasi e pregunta na señor Freudenhil ku tin eksperensia riba esaki i el a kombersá ku nos. Señor Freudenhil, no tin na Kòrsou un, òf mi no sa si e ta posibel for di e punto di bista natural, di naturalesa, òf di lei, mi no sa, pero no tin posibilidat di krea manera un reservashon ku ta un área pa e tortuganan keda einan. Mi no sa si tin un manera di pone un nèt pa nan no sali for dje einan di tal manera ku nan no ta haña problema of esei ta perhudisial, e ta perhudiká e tortuga of Meneer mi a bisa e tortuganan no ta tortuga di Kòrsou, nan mester landa, nan ta bai bin, nan ta hasi su kos. Tin proyekto mi a traha na Europa na un un manera un sikuario di Valencia, esun mas grandi di Europa i nan tin mag di krese 30 tortuga chikí kada aña. Pero nan ta keda aya banda pa un aña pa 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 investigashon, despues nan ta laga nan bai. E problema ta e bestianan, naturalesa tin su su mes sistema. I aktualmente nos no sa hopi di e sistema ei. Nos por stroba nan. Tambe ora nos ke protehá nan, nos sí. por stroba nan pasobra nos ta pensa un manera humano. Diferente, sí, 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 sí. sí. Nos ta kere ku nos ta hasiendo un kos bon pa nan, lugá nan no gusta, nan no ta loke nan ke. Sí. Sí, asina ta. Ok, mi ta Sí, sí, sí. comprende, mi ta comprende. Tin, por ehempel, na, na, na Boneiru tin e area di Flamingo Reservation, mm -hmm. flamingo nan ta decidi di bini, solamente cu no tin acceso di hende na un area pa nan no bay stroba e flamingo, sí. na. Sí. Anto esey m'a pensa si acaso tabata posibel cu e tortuga. Um, e nivel di consenshi, señor Freudenhiel, a mi ta sinti cu na Corsou ainda tin, tin, paso, tin lugarnan, manera señor Freudenhiel mes a menciona, cu tin lugarnan cu nan no tin cunes. Ya sea pa hamber, ya, si, ya sea pa, pa min tin cunes, a mi ke come tortuga, paso e ta dushi, y nan ta come toch, siendo cu tin veda, siendo cu tin prohibicion, proteccion, nan ta come toch. Basta cu nan no ta mira, polis no ta mira nan, nan ta come nan. Pero ami ta sinti cu nos na Corsou, na Boneiru, por ehempel, e proteccion pa e lora di Boneiru, tin diferente cos cu nos ta respeta. Con e nivel di consenshi na Corsou ta te caminda cu señor Vreugdenhil por a tene un feedback pa e respeto di e bestianan aki, pa, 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 pa proteha nan? Ami ta kere cu el a cambia hopi. Awor ki nos ta... Pa miho? No, no? Na otro manera. Pero, por ehempel, e tipo di turista tambe ta cambia, nos mester adapta. Okay. Pero actualmente no tin hopi hende mas na Curaçao ken ta come tortuga, ken ta come webu. Ami ta hopi feliz cu e cambia ei. Pero toch nos, nos, nos mester sigui informa hende, ta p'esei ami ta gusta hasi e parti di edukashon. Sí. Por ehempel, e invitashon awenochi Sí, ta hopi sí. importante pa nos, No, pa nos ta por p'esei ma- splika. mesora. Sí, sí. Sí. Paso, pa mi tambe ta mesun kos. Kada dia mi ta investiga kos nobo di e tortuganan. Hopi kos nos no sa. I nos mester sigui ku e proseso ei, nos mester sigui ku e proseso di edukashon di hende na Kòrsou, no solamente yu Kòrsounan, pero tambe turistanan. Pasobra turistanan a kambia masha hopi. Ántes e turistanan ke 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 landa, hasi snorkel, bai dive, pero por ehèmpel e turistanan di Hulanda su mente a kambia. Nan ta bin ku su ku su selfie stick i úniko kos nan ke ta un selfie ku un tortuga di hopi serka i nan no ke wak riba internet òf òf bai na un lugá manera Seaquarium pa lesa òf no nan ke drenta awa saka su potrèt bai pero nan no sa ki ta pasa ora nan ta hasi asina pa e bestianan i p'esei nos mester informá e tour operatornan mi ke laga nan mira por ehempel den den avion un un video chikí ki bo mester hasi o ki bo por hasi ora bo ta yega Kòrsou pasobra bo ta awel ta nos dushi isla ta pero bo mester sa ku bo ta drenta e mundu di e bestianan Sí, sí, bo, manera bo ta hende ta drenta den bo kas no. Asina ta, bo mester respetá e bestianan. I awor aki mi a haña report di turistanan, nan a bisa mi, ah e bestianan a mordé mi. A bisa, awel, ki ta pasa ora bo ta drenta su kas òf su, Sí, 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 sí. Eigenlijk ta asina ta. E tortuganan ta morde? Sí, un par di biaha nan a hasi asina, pasobra nan ta buska pa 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 kuminda. I ora hende ta ta ta, por ehempel, Actua manera nan tin cuminda den su man, sigur nan ta bin pa wak of e tin cuminda si of no. Ya, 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 ya. Kisa nan no tin e, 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 e sensibilidad di midi te caminda te dede te Pero ya, e, bi, mirando esey for di un bista macro, e ta berdad, ki mishibu den e mundo di e bestia. Awo, Obviamente el a bira un di atractivonan turistico di Corsou. Tin un manera cu a base di educacion por combina e hecho cu si, bo por bo por landa pero no bay seca di animal por ehempel. Si, si, si. Nos mester balansa. Paso mi ta comprende e turistanan, nan ke wak e tortuganan. Ami tambe ta comprende e piscadornan di di e lugar ey pasobra ta e ta yama Playa Piscadó paso e ta e lugar di e piscadónan, pero actualmente e e um, turistanan a ocupa su pier, uh, su, su laman, nan ta drenta su boto. Nos mester balansa tur cos. Ta un proceso hopi delicado. Ki ta e posicion di e piscadónan? Ki ta e posicion con con ki ki nan ki ki nan deseo ta cu e region ei? Um, mi no sa exactamente, pero pa mi. E ta playa piskadó i pa mi ta un proseso di hopi aña e limpiesa di e piská por ehèmpel no ta di di dos tres aña nan a a hasi e kos ei pa pa masha hopi aña i e no ta un kos malu i mesun mesun kos pa e tortuganan e ta malu nan a drenta e lugá ei pa pa kome tur e kuminda e e e koi piská den awa. E ta un proceso normal, pero nos mester balansa tur cos. La, laga... Tin un, tin un, señor Freudengil, tin un algun plan, tin algun, algun proyecto con e balansa mester ta? Si, por ejemplo, por pone un liña te caminda hende por pasa y por wak e tortuganan dja leu. Tin Pasobra ta hopi- difícil cu e tortuganan no ta bini toch. Tin hopi diferente idea y m'a duna mi ideanan na, na e hende di di piskadó, e hende ken ta biba na e lugá ei, gobièrnu tambe, e ministerio di GMN. Pero pa mi ta mas importante pa nan adaptá e ideanan i nos mester, nos huntu mester krea un plan. E no por ta mi idea òf di Sea Turtle Conservation. Nos mester krea un situashon balansá i nos mester Tur actornan, tur e... E nanishinan den e mesun direccion. Me, si, asina ta, asina ta. Si. Nos mester e tur operator pa sinti hunto, e piscadornan, e hende di gobierno, di GMN, asina mester ta, si. Ya, ya, ya. Ke a pasa precies ke tortuga, señor Fredwin Gil? Esun di, di Westpunt. Ke a pasa ku nan? Si, ke a pasa el? Esun ku bosan a rescata? Ah, si, si, si. Mi a haña un report di un... Un di e divernan, el a bisa mi tin un tortuga ku hak i ora nos a haña report asina nos ta bai na e lugá pa wak unda ta kuele i nèt mi a bai pa dive pero a final di e dive mi a mira e tortuga el a bin serka mi mi a pensa wèl mi por krabi awor aki òf su baha bai for e awa drenta atrobe ku Ku tur kos prepará, pero tambe tabata manera un aksidente na na kanti kaminda no. El a el a bin, m'a mire, m'a kuele pa pa kita e hak for di su kurpo, tabata un hak. Ta fásil pa kohe? Pa mi sí. Oke. Pero m'a train e kos na Boneiru, na Merka. Si ta na na biska lo ta hopi fásil pa kue tortuga, pero bo mester sa. Kon pa no maltrat'é tambe, no? Pa no maltrat'é tambe. Sí, mas un manera delicado paso mi no ke stroba e tortuga. E tin dolor i mi ke hasi trankil. Ta p'esei m'a tuma e tortuga bai na mi pick-up, kita e hak for di su kurpa i m'a lag'e bai. Di kere e proseso a tuma sinku por ta dies minuut, pero Sí, mas, no pasobra mas. mi mes tabata di otro banda, m'a purba, pero el a tuma lugar asina lihe. Sí, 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 Ku- ku- sí, sí. A base sí. di nos Mes- experiencia, nos sí, por sí, hasi claro, lihe. claro, Sí, claro. sí, sí. Proceso Nos tin hopi profesional. ambulance na, na, na caminda. Ya, ok. Sí. No, peche af bosan, sigur. Danki. Pa e actividad, pa e manera profesional con bosan a actua. Bosan mester haci un corte chikito pa Sí, saque sí, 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 no? Sí. Ok. Door cu e tabata un hak grandi, Sí. nos haci asina. Sí. Ki, ki, e, cuanto biaha pa, pa, pa luna, cosnan asina bosan ta haña? Hak y liña piscador no masha hopi, antes mas, 50 be cada aña. Awor aki e rescatenan di tortuga ta entre 50 y 100 biaha cada aña. Ok. Sí, cada siman E sigur. asunto di saco di plastic, el a baha tambe? Tambe, sí. I nos ta investigá un par di lugá na Kòrsou, Ascension por ehèmpel. Eigenlijk nos, Klein Kòrsou mesun kos, nos ta bai landa pa chèk e tortuganan tur kos òf e tin koi malu. Nos ta yama e kos asina nos health check. I dor di health check nos ta mira hopi kos. Pero bo sa kasi tur e tortuganan tin koi plastic den su korpo. Ta manera nos, sí, sí, sí. Sí. Casi no tin manera di saca nan. No, e ta kere den su curpa. Sí. Ok, ok. Awor aki nos tin otro proyecto na Caracas Bay. Tin hopi tortuga cu tumor na Caracas Bay. Y esey ta un proyecto hunto cu e Universiteit di Philadelphia, Jefferson University. Nos a pone radio transmitter riba lomba di e tortuganan temporariamente pa un par di siman, luna, pa registrá unda nan ta bai, unda nan ta kome. Pasobra nan ta malu i nan a bira malu dor di e e kuminda nan a kome. Nos mester sa ki restaurant nan a bishitá. Korekto, korekto. I ku un un radio receiver, un antena, nos ta nos ta chèk unda nan ta, unda nan ta kome. Pa sigui ku e investigashon, e registrashon di unda nan ta kome, despues nos por tuma un par di ehèmpel di e yerba di laman di e lugá ei, bai un laboratorio investigá nan kiko ta den su kuminda ku a ku a bira laga bira asina malu. Pasobra dor ku un stressor den kuminda, nan a bira malu. Nos ta hasi awor aki pa dies tortuga, ocho tortuga na e lugá ei, pero ta e prosesonan ta hopi karu. E e e proyekto di e flipper tag den su su alanan Ta mas barata pa nos. Nos ta parti di un proyekto den Karibe. No ta solamente nos, Boneiru ta hasi mesun kos, Aruba ta hasi mesun kos i huntu nos ta kolektá tur e informashon. Tin un otro opshon aktualmente a base di e di su karanan. So nos ta saka portrèt di di su kara, e dos banda di su kara, e ta facial recognition pa bestianan, manera nos tin na na airport. Aha, aha. Ta mesun kos pa bestia. Ora nos tin portrèt di e bestianan, pone nan den nos sistema. Nan ta hopi diferente e kara? Si, nos nos si nan tur ta diferente. Ta manera un un vingerprint e ta of of bobobo. I a base di esei nos por registrá unda nan ta a base di di video of di di portretnan di di diver, di hende ken ta hasi snorkel, portretnan di di sinkuenta aña pasá, por ehèmpel, nos por usa nan pone den nos sistema pa wak e e muhé grandi ken ta pone su webu riba playa. Unda nan tabata 50 aña pasá. Paso Carmabi, por ehempel, tin masha hopi portret di e tutunganan di antes. Oh, Nan ta manera cold case. Sí, sí, sí. I ku sí, e, sí. e sistema nobo, nos por check of nan, nan semper eh, eh, em, ta sigui ku, ku, ku em, e proseso aki na Kòrsou. Ja. Señor Fredenhill, e, e ponemento di huevo, na, ki, na kuantu aña nan ta kuminsá pone huevo? 30 aña. 30 aña? Sí. Oh, Sí. no ta ye, ye young y No, no, ta no, pone no, huevo. no. Ok, Sí. ok. ¿Y cuánto huevo den cada, den cada parto? Ta depende, pero e hawksbill, por ehempel, um, 150 huevo. 150 huevo. Cada neshi, sí. Tin hopi ku ta muri? Sí, sí. Un cada 1000 sobrevive. Oh. Sí. Ta door ku e, e predatornan natural, Ja. manera tribon, pisca grandi, paranan, pero tambe door di e e plastic den awa, e plastic nan ta come of e liña piscador, e redanan, si. Awel, e e GPS transmitter. E GPS, aha. Nan ta hopi karu. Ah, si? Si, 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 si. 10,000 florin nan ta. Oh. I ta p'esei nos no ta hasi asina. Pero tin otro sistema mas fácil, ta na manera e e e nummerbord, e plachi di auto. Aha. Tin un par di nan na Playa Piskadó ku e number. Net siman pasá mi a haña report di Nicaragua, un di nos tortuganan a bai Nicaragua i den un di e proyektonan di konservashon na Nicaragua nan a kue, ta un recapture nos ta bisa, e tortuga ken a biba antes aki na Kòrsou. El a el a bai fo'i Kòrsou buska un lugá pa pa kome, pa biba i e ta biba na Nicaragua. Otro kos ta Venezuela. Riba merkado na Venezuela nan a haña e flipper tag di nos tortuga tambe, pero riba merkado. Oh, ok. E organisashon ku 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 bosnan ta forma parti di dje ta un organisashon ku ta ba ta traha base e ta un ONG manera nos a bisa pero e ta e ta rekerí di voluntario bosnan mester di hende pa yuda. Sigur, si nos mester mas. Si, Sí. Nos, mas, nos mester mas sèn. Mas yudansa, mas man. Si no, awor ki nos ta train e boluntario paso nos mester check, por ehempel, tur e playanan of tortuganan a pone webu. Nos tin e parti di investigacion di e malesanan, diferente cos nos ta haci. Bou di awa, kant di laman, nos mester presenta nos mes, of eigenlijk e tortuganan, na e skolnan aki na Kòrsou, e parti di educacion. Nos mester hende pa tur e diferente partinan. Si hende tin interes pa traha huntu ku nos, yama nos. Nos ta ei. Tin algun number of algun email ku señor Fred Rangel ke duna pa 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 si acaso? Si, e numero ta 664. 664. 79. 79. 70. 70, ok. Well, senan, esaki tabata un programa ku en berdad a ser motivá. Mi ta tene riba un standby for di basta dia, tabata algo ku mi kier a hasi, pero kombersando ayera ku señor Martis di Meteo, direktor di Meteo, i papiando di e nesesidat di nos tur tuma konsenshi di e balor ku nos natural di nos naturalesa tin i mirando tur e kambionan ku mundu ta ta konfrontando, kambio klimátiko, kalentamentu global i mil i un kos, mi ta kere ku nos mester kuminsá siña fo'i chikitu, siña nos yunan, por supuesto, esaki mi ke men, nos no por bira chikitu mas, e balor di nos palunan, di nos naturalesa, di nos di nos kuminda, produkto di tera i di nos bida bou di laman. Tantu pa e preservashon komo pa nos mes alimentashon, nos tur tin ku kuida awe loke nos ta bai tin mester mañan.